Mae yna plant a pobl ifanc galluog iawn yn methu deall pan maen nhw'n gadael ysgol heb y gallu I siarad Cymraeg er bod nhw wedi cael 12 tair ar 10 mlynedd o wersi yn y Gymraeg. Ac un o'r problemau mawr yw'r ffaith bod gen i cyfundrefn asesu sydd yn gosod pobl ifanc un ai wneud asesiad Cymraeg iaith gyntaf neu asesiad ail iaith. Dwi'r enwau ddim yna, ond dyna beth yw e. A dos a ddim gorgyffwrdd. Mae'n anodd credu fe, ond dos a ddim gorgyffwrdd rhwng yr asesiad Cymraeg ail iaith a'r un iaith gyntaf. Mae'n y bwlch. Dos a ddim continuum ar gyfer 80% o blant yng Nghymru. A mae hwnna yn warthus. A ni wedi methu cael cymwysteri Cymru I newid I barn nhw ar hynny. Felly dyna yw y cyd-destun ehangach y tu ôl i'r gwaith ymchwil yma ac mae'r gwaith ymchwil yma yn dilyn y fyny ar hyn dyn ni wedi gwneud a sydd wedi arwain y ddogfen yma ac mae yna papur eraill dyn ni wedi cyflwyno hefyd sydd yn cadarnhau yr hyn sydd yn bosib gyda'r ewyllys a'r parodrwydd I ddilyn y llwybr dyn ni'n I argymell. A gyda hynny, fi'n mynd trysgwyddo'r awennau I Mabli, sydd yn gallu siarad llawer iawn gwirionedd yn y fi. Diolch Toni, a diolch I bawb am ddod. A o'n i eisiau dweud hefyd, diolch I Hugh Pris a staff ac aelodau grŵp addysg y gymdeithas sydd wedi gweithio ar y ddogfen yma. Mae'n waith safonol, trylwyr a phwysig a gobeithio yn rhywbeth fydd yn gallu helpu I liwio y drafodaeth dros y misoedd nesaf wrth i'r Llywodraeth baratoi y bil newydd achos mae hyn fi'n credu really yn gosod her i'r Llywodraeth a'r reswm dyn ni wedi comisiynu'r gwaith yma really yw I ddangos bod y nod yna o addysg Gymraeg I bawb erbyn I 2050 yn bosib. Mae'n gyraeddadwy, mae'n uchelgeisiol, a fel welwch chi os ewch chi trwy'r ddogfen, mae angen lot o dŵf dros y 25 mlynedd nesaf, ond mae'n bosib ac mae'n gyraeddadwy am hyn yn creu cynnig cynllun clir i'r Llywodraeth o ran sut I wneud hynny. Fel oedd Toni yn dweud, gweledigaeth y gymdeithas yw bod y Gymraeg yn perthyn I bob plentyn yng Nghymru, beth bynnag eu cefndir nhw, ble bynnag maen nhw'n byw, ond ar hyn o bryd mae 80% o'r bobl ifanc yna'n cael ei amddifadu o'r iaith oherwydd y methiannau difrifol dyn ni'n gweld yn y system addysg o ran tyfu a normaleiddio addysg Gymraeg. A mae hynny I ni yn anghyfiawnder cymdeithasol hollol sylfaenol sy'n cael ei gweithygu gan y ffaith mae plant o rai cefndiroedd yn benodol sy'n cael eu cael allan o'r Gymraeg yn enwedig cymunedau difreintiedig, cymunedau croenlyw, plant o gefndiroedd mudol. Felly mae hyn yn rhywbeth dyn ni'n gweld mewn ardaloedd gwahanol yn arbennig fardal I yn Ne Caerdydd, ond hefyd pan dyn ni'n edrych hyd yn oed at yr ardaloedd yna lle mae'r Gymraeg yn iaithu ran helaeth o'r boblogaeth. Dyn ni'n gweld lot o bobl ifanc actually yn colli sgiliau Cymraeg nhw wrth fynd trwy'r system addysg sy'n scandal, really. A mae hynny I gyd oherwydd y methiannau yn y system dwyieithog a drefn asesu fel mae Toni wedi tynnu sylw at nhw fyna. A mae'r papur yma yn gosod allan ar gyfer y siroedd yna, beth sydd angen newid er mwyn sicrhau bod pob plentyn yn cynnwys y siroedd yna yn gadael yr ysgol yn gallu cyfathrebu yn Gymraeg yn hyderus. Felly, be dyn ni eisiau gweld yw hynny ym mhob rhan o'r wlad, bod y Gymraeg yn rhywbeth mae pob plentyn yn gadael yr ysgol gyda fel sgil sylfaenol, nid rhywbeth mae dim ond y lleafrif ffodus yn ei gael. A dyna pam dros y blynyddoedd diwetha, dyn ni wedi bod yn ymgyrchu dros ddeddf addysg Gymraeg newydd. Cyn ni'n falch iawn o weld y Llywodraeth yn ymrwymo I gyflwyno hynny yn ystod y tymor seneddol yma. Ond, dyn ni'n glir bod angen I hynny fod yn ddeddf addysg Gymraeg I bawb ac mae'r cynigion gawson ni gan y Llywodraeth yn y papur gwyn er bod yn cynrychioli cam enfawr ymlaen ac yn adlewyrchu lot o'n galwadau ni dydyn nhw ddim yn mynd mor bell a sicrhau'r nod yna o rhoi'r Gymraeg I bob disgybl
achos mae'r cynigion maen nhw wedi ymgynghori arnyn nhw yn sôn am osod targed bod 50% o blant Cymru yn derbyn ar y cyfrwng Cymraeg erbyn 2050. A er bod hynny'n gynnydd, dyw e ddim yn ddigonol i ni, dyw e ddim yn dderbynio bydde hanner plant Cymru yn parhau i golli mas. A mae'r gweinidog ei hun wedi dweud mae'r nod yw sicrhau bod pob plentyn yn gadael yr ysgol yn gallu cyfathrebu yn hyderus yn Gymraeg. Ac i ni mae'n glir mai addysg cyfrwng Cymraeg yw'r unig ffordd mae sicrhau hynny. A felly dyna pam wnaethon ni gyhoeddi ein cynigion manwl ni ar gyfer y ddeddf, a dyna pam dyn ni wedi comisiynu'r gwaith ystadegol yma. Felly mae'r cynllun yn y ddwy ddogfen fan hyn. Ac er mwyn sicrhau'r nod, bydd angen gweithredu cenedlaethol a lleol. Mae angen i'r Llywodraeth fabwysiadu'r nod genedlaethol o 100% mewn addysg Gymraeg, a wedyn gosod targedau statudol ar bob awdurdod lleol fesul pob 5 mlynedd i gyrraedd y nod erbyn 2050. A dyna be dyn ni'n gosod allan yn y papur yma ar gyfer pob sir yw sut fyddai'r targedau yna'n gweithio. Ac yn ail hanner y papur, dyn ni'n gosod allan yr ystadegau ar gyfer sicrhau bod hanner y disgyblion yn derbyn addysg cyfrwng Cymraeg, sydd nod y Llywodraeth ar hyn y bryd. A mae hyn yn wir yn adeiladu ar waith nath y gymdeithas gyhoeddi nôl yn 2017, lle wnaethon ni gomisiynu gwaith ystadegol yn dangos y twf fydde angen fesul sydd er mwyn cyrraedd miliwn o siaradwyr erbyn 2050. Nawr, oedd hwnna'n dangos bydde angen i 39.7% o ddisgyblion 7 oed fod mewn addysg Gymraeg yn genedlaethol erbyn 2025, sef blwyddyn nesa, ac yn 2022-2023, gyda 2 flynedd i fynd tan hynny, dim ond 23.5% o blant cynnaf oedd yn derbyn addysg cyfrwng Cymraeg. Felly, mae'r gwaith ystadegol newydd yma a'r gwaith hynny yn dangos bod angen cynllunio gweithredu clir, uchelgais a chyllido digonol er mwyn cyrraedd y nod beth bynnag yw'r nod mae'r Llywodraeth yn ei dewis, ac ar hyn y bryd y gwir yw bod ni'n bell iawn o unrhyw un o'r amcanion hynny, boed hynny y filiwn neu hanner plant Cymru neu addysg cyfrwng Cymraeg i bawb. Achos yn blaen, fel bydd lot ohonych chi'n gwybod, yn barod o weithio fewn i'r system, mae'r system bresennol ar addysg Gymraeg yn methu. Dyw e ddim yn ddigonol er mwyn cyrraedd y miliwn na gwireddu hawl pob plentyn i'r Gymraeg. Mae'n methu a chyrraedd targedau Llywodraeth o ran tyfu addysg cyfrwng Cymraeg a recrwtio hyfforddi'r gweithlu blwyddyn ar ôl blwyddyn. A felly, oedd papur gwyn y Llywodraeth ar ymrwymiad i newid y system yna a chael gwared ar y cynlluniau strategol y Gymraeg mewn addysg yn cynrychioli cam mawr ymlaen. Ond, mae'r cynigion eu hunan yn y papur ddim yn mynd digon pell i gyrraedd y nod maen nhw'n ei gosod, sef yn sylfaenol, rydyn ni am i bob disgybl ddod yn siaradwr Cymraeg hyderus drwy'r system addysg statudol. Felly dyna beth ni'n dweud yn hyn yw bod angen addysg cyfrwng Cymraeg cyffredinol er mwyn gwireddu hynny, nid hanner y plant mewn addysg cyfrwng Cymraeg. Felly, o ran y papur ei hun, fel fi wedi dweud, mae'n gosod cynllun manwl a chlir i bob sir, a mae'n gosod allan y targedau bob 5 mlynedd. A fel byddwch chi'n gweld wrth fynd trwy'r ddogfen, mae'n dangos bod pob sir ar daith tuag at y nod yna o addysg Gymraeg i bawb, a bydd rai yn agosach at y nod nag eraill. Dyn ni'n gwybod yr enghraifft yn siroedd y deddwyrain, mae trwy sicrhau bod pob ysgol newydd yn un cyfrwng Cymraeg, fydd un o'r prif ffyrdd o sicrhau twf addysg Gymraeg, lle yn siroedd y gorllewin, yr hyn sy'n angen canolbwyntio arno yw cymreigio'r ysgolion presennol dwyieithog a symud nhw i fyny'r categoriau ieithyddol. A mae hynny'n rhywbeth dyn ni hefyd wedi bod yn falch o weld newid agwedd o fewn y Llywodraeth o ran y nod hynny.
Ac yn mwyn cyflawni hyn I gyd ymhabynag sir, bydd angen gweithio'n agos iawn gyda'r awdurdodau lleol I lunio'r cynlluniau clir yna bob 5 mlynedd er mwyn iddyn nhw gyrraedd y targed ystadegol bydd y Llywodraeth yn gosod arnynt. Dyn ni hefyd eisiau gweld cyllido digonol a chymhellion ariannol clir mewn statud o ran revenue a chyfalaf er mwyn cefnogi'r daith yna, really hwyluso asbardino'r twf mawr dyn ni angen gweld dros y 25 mlynedd nesaf. Ac wrth gwrs, fel bydd pawb yn ystafell ymlaen yn ymwybodol, y brif her sy'n wynebu ni yn hyn oll yw'r sefyllfa ar ran y gweithlu. Dyn ni'n gwybod bod yna argyfwng ar ran y gweithlu oherwydd methiannau'r Llywodraeth ac ei asiantaethau addysg cydbraich o ran recrwtio, hyfforddi, cadw, cyllido'r gweithlu, a dyna beth sy wedi arwain at y sefyllfa sydd gyda ni nawr. A fel nifer ohonoch chi, dyn ni wedi bod yn galw ers blynyddoedd am strategaeth newydd lot mwy uchelgeisiol gan y Llywodraeth o ran y gweithlu, a dyn ni wedi cynnig sawl fesur dyn ni'n credu dylai'r Llywodraeth ei cyflwyno, a byddai hynny'n cynnwys yn benna targedau statudol yn y bil newydd o ran recrwtio a hyfforddi athrawon, rhywbeth sy'n hollol hanfodol yn ein barn ni. A hefyd mesurau polisi megis ymestyn cyrsiau hyfforddiant cychwynnol athrawon I hyd at flwyddyn I sicrhau bod pob darpar athro yn gallu gadael y cwrs yn barod I ddysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Buddsoddiad yn y gweithlu bresennol a thwf ar gyfer raglenni hyfforddiant mewn swydd ac rhywbeth falle mwy sylfaenol sy'n cael effaith anghymesur ar y gweithlu cyfrwng Cymraeg yw'r argyfwng dyn ni'n gweld o ran pobl yn gadael y profession, felly dyn ni hefyd eisiau gweld codi cyflogau a gwella amodau yr holl staff addysg. Felly I gloi, dyn ni'n credu bod y bil newydd really yn cynnig cyfle unwaith mewn cenhedlaeth I drawsfurfio'r system addysg Gymraeg a sicrhau bod pob plentyn yn y wlad, ble bynnag maen nhw'n tyfu lan, yn gallu dysgu Cymraeg, gallu bod yn siaradwr hyderus a chael yr holl breintiau a chyfleoedd sy'n dod gyda hynny. A hefyd, jyst gwella cyrheifiad a roi'r un cyfle addysgol I bob plentyn, tra hefyd arwain ar lefel ryngwladol pan dyn ni'n siarad am adfywio ieithoedd llefrifol. Felly, mae'r cynllun dyn ni'n gosod allan yn y papur hwn yn cynnig ffordd I gyflawni hynny I gyd. A dwi'n credu bod e'n really bwysig bod pawb yn ystafell yma gan gynnwys y cymdeithas yn cofio bod dyw cyfleoedd fel hyn ddim yn dod yn aml o ran y gallu drawsnewid y system addysg, a mae'n bwysig iawn bod ni ddim yn colli'r cyfle hynny. Mae hynny'n heri'r Llywodraeth ond I bawb arall yn ystafell yma, achos dwi'n credu bod rhaid I ni godi ein disgwyliadau a mynd gwell o'r Llywodraeth pan mae'n dod at addysg Gymraeg. Bydd ein iaith, ond yn amlwg bydd pob plentyn yn y wlad hefyd, felly dyna'r her. Gres, diolch yn iawn. Felly, i crynhoi a taflu cwbl o bethau cyn I ni gael sgwrwyr trafodaeth agored. Mae'r ystadegau yn dangos yr un sydd yn bosib. Mae'n cyfnabod bod y sefyllfa yn amrywiol ac yn dibynnol ar sefyllfaoedd mewn gwahanol rhannau o Gymru. I creu'r dau peth cadarnhaol a negyddol, un o'r pethau cadarnhaol sydd wedi digwydd yn y cyfnod diweddaraf yw'r buddsoddiad neu sylweddoliad o'r angen I cael buddsoddiad llawer iawn mwy yn y gweithlu. Nawr, I ni'n galw am 20 miliwn yn flynyddol, ond ddim jyst 20 miliwn yn termau gwariad, ond mewn cyd-destun gosod allan strategaeth clir am sut mae'r arian yna yn ei gael ei ddefnyddio I gynnyddu'r nifer o bobl yn y system sy'n gallu defnyddio'r Gymraeg yn hyderus ar lawr y dosbarth a tu allan hynny. Ac mae'n rili bwysig bod ni'n cofio, ond mae'r ystadegau yn cael ei nodi yn mynd. Yn ogystal â'r 26,000 a hanner o athrawon sydd gyda ni, mae ni 15,000 o athrawon cynorthwyol. Ac yn aml iawn mewn awdurdod lleol,
mae'r cynlluniau fforddiant ar gyfer athrawon dyn nhw ddim yn cynnwys yr athrawon cynwrthwyol. Wel, bod nhw efo cytundebau gwaith wahanol iawn. Felly mae'r 20 miliwn yna yn ymgyrffori buddsoddiad mewn staff eang, nid jyst athrawon, ond staff sy'n athrawon cynwrthwyol a staff ategol, a hefyd yr asianteithiau yna sydd yn fwy fwy yn paratoi deunyddiau ac hyfforddiant i disgyblion yn ysgol ni, boed y maes chwaraeon, cerddoriaeth neu beth bynnag. Dyw 20 miliwn o bunnau ddim yn lot fawr o arian. Os cyfarwch hwnna lawr i faint o arian mae hwnna pob sir, mae tua miliwn i bob sir, llain hynny. Os torri hwnna lawr i cynradd ac uwchradd, rhyw hanner miliwn yw e. Felly dwi ddim yn fusoddiad mawr, ond mae e'n fusoddiad allweddol os ydy'r cynllun yma i lwyddo. I ni'n teimlo bod Llywodraeth Cymru, ac mae yna cefnogaeth ar draws y pleidfwnen, wedi gweld hynny ac wedi gweld yr angen i fusoddi. Ac mae'r cynlluniau yma'n rhoi o ran buddsoddi yn y Cyrraedd y Nod Cymdeithas Cenedlaethol ac ati yn dangos ymrwymiad i symud i'r cyfeiriad yna. Nawr, dyna'r ochr gobeithiol. Yr ochr sydd yn torri'n halon i ddweud y gwir yw clywed fel nes i'n ddiweddar iawn am ysgol gynradd Gymraeg lle oedd 25% o'r plant yn gadael ysgol cynradd cyfrwng Cymraeg i fynd i ysgol uwchradd cyfrwng Saesneg. A'r cwestiwn nes i ofyn yn y cwarod yma oedd pa wersi Cymraeg fysa'r plant yn derbyn o fynd i'r ysgol uwchradd? A bysa nhw yn cario mlaen ar hyd y continwm dysgu Cymraeg, neu fysa nhw'n cael eu gosod mewn dosbarthiadau lle mae'r mwyafrif o'r plant wedi cael addysg cynradd cyfrwng Saesneg er mwyn cael Cymraeg ac yn dilyn llwybr ail iaith. A'r ateb oedd, wel mae'r dewis yn mynd i fod i fyny i'r ysgolion a rhieni, a chi'n gwybod beth sy'n mynd i fod plant yn mynd o'r cynradd uwchradd o un ysgolion yna, mae'n cael ei gael sgwari ar draws dosbarthiadau, mae'n cael ei gadw mewn un grob, ac felly bydden nhw'n derbyn addysg eilradd o ran y Gymraeg, ac erbyn bod nhw'n bwysyn awgrymu o brofiad personol o dysgu mewn ysgol dwyieithog, erbyn Nadolig blwyddyn 7 yr ysgol uwchradd, bydd eu defnydd nhw o'r Gymraeg yn bron yn diflannu. A fi wedi gweld hwnna, fi wedi gweld e yn digwydd mewn ysgol o'n ardal Cymraeg yng Ngogledd Cymru. Felly mae yna pethau cadarnhaol, mae yna pethau chymod sydd wedi bod yn ers blynyddoedd, mae rili angen taclo go iawn. Mae Heledd yn wyth cyrraedd, rwy'n diolch i Heledd am noddi'r cwarod yma. A ni wedi cael y drwodaeth cyflwyniad am y ddogfen yma. Lwcus bod fi wedi cael ein mlaen llaw felly, ddarllen. Wel, hollol. Ni'n neud yn gorau. Diolch. Fi'n credu bod y sylwadau ni wedi cael o ran y gweithlu ac o ran cyfrifoldeb i arfer y lleol wedi bod yn sylwadau bwysig iawn. O'n i wedi bod yn sôn am pethau cadarnhaol fel o'n newid yn yr agwedd a'r sylweddoliad o'r angen i buddsoddi yn y gweithlu. O'n i wedi bod yn cyfeirio'n benodol iawn hefyd at y diffyg yn y continwm dysgu ac asesu bod plant yn mynd trwy'r system, dwi'n colli Gymraeg wrth mynd yn ei flaen. A fi eisiau bod yn gadarnhaol ac yn gobeithio, un o'r pethau dath allan o'r ymgynghoriad ar y bel addysg oedd yn gyffredinol oedd pobl yn gefnogol. O'n nhw gefnogol i'r hyn oedd yn cael ei ystyried, yn eitha radical, pryd oeddech chi fel pleidiau yn tynnu peth at ei gilydd. Ond ych chi'n bod pa un oedd fwyaf cefnogol? O bob un nhw, y gefnogaeth fwyaf, oedd i sicrhau continwm sgiliau Cymraeg gyda'r oes. Dyna'r un oedd fwyaf cefnogol. O'r holl sefydliadau, oedd 93% o blaid y cael y continwm yna. Ac un o'r sylwad yn cael ei roi yw bod athrawon, rhieni a cyflogwyr yn deall natur continwm ac yn gwybod lle maen nhw'n sefyll ar hyd y continwm wrth iddyn nhw symud ymlaen trwy eu addysg nhw. Felly dyna lle wedi cyrraedd a fi'n trwsgwyd yr ymennau i chi i wneud rhai sylwadau hefyd. O,
diolch fawr iawn, a diolch I chi gyd yn bod yma. A dwi'n diolch yn arbennig I Cymdeithas yr Iaith am y gwaith pwysig ydych chi'n neud. I herio ni fel gwleidyddion I sicrhau bod ni ddim yn colli'r ffocws yna ac yn dod yn rhy barod falle I beidio bod mor radical a sydd angen bod os da ni eisiau cyrraedd yr uchelgais dyn ni yn deisyfu. Ymddiheuriadau bod fi'n hwyr fi fel pwyllgor diwydio heddiw wedyn dim yn hwyr ar bwrpas. Yn sicr, o ran fi'n bersonol, amlwg magu'n yn ismon, hawdd I fi fod yn Gymraes yn y cyfnod hwnnw yn yr 80au efo'r Gymraeg fel iaith nad oedd yn gwmpas I, ond rwan yn cynrychioli canol de Cymru, ac yn gweld gymaint o rwystrau sydd na o ran cael mynediad cydradd i'r Gymraeg, a clywed a gweddau fyddech chi'n gobeithio fyddai wedi diflannu efo'n senedd yn hunain, yn dal I fodoli pethau fel dyle cymuned ddifreintiedig fel Glyn Coch yn fy rhanbarth I gael ysgol newydd neu ysgol cyfrwng Gymraeg. Wel, pam dyn ni dal yn meddwl bod ni'n iawn I amddifedu plant o fynediad at eu hiaith nhw? Felly, mae yna broblem dal I barhau efo gweddau. Dio ddim jyst yn fater yn fy mar ni o'r gweithlu. Mae yna fater bod rhai pobl yn parhau yma yng Nghymru ac yn parhau o fewn rhai awdurdodau lleol, ddim bob un a dwi'n pwysleisio hynny, ond mewn rhai awdurdodau lleol, megis Rhondda Cynon Taf, mae'n profiad I, sydd ddim yn credu bod gan pob plentyn yr hawl hwnnw. Felly dwi'n meddwl bod rhaid I ni fod yn onest na dyna lle dyn ni arni. A be dych chi'n gweld wedyn ydy nifer o'r awdurdodau yn cyflwyno y targedau maen nhw fod I gyrraedd er mwyn cyrraedd y miliwn o siaradwyr Cymraeg, ond byth yn eu cyrraedd nhw. Felly, dyn ni'n mynd yn bellach bob blwyddyn o gyrraedd y targedau maen nhw fod yn eu cyrraedd. Dyn ni'n gweld newidiadau rwan efo teithio I ysgol a math yna bethau sydd ddim yn neud addysg Gymraeg yn ddewis hawdd I newid I nifer o deuluoedd. Os ydych chi'n gorfod dal dau fws I gyrraedd eich plentyn yn yr ysgol, di hwnna ddim yn dewis I riant, enwedig efo'r argyfwng costau byw. Felly mae yna bethau ymarferol. Os dyn ni isio sicrhau na nid lotri cod post mor iaith o ran mynediad at addysg, yna mae yna bethau mae dal rhaid y Llywodraeth wneud. Yn amlwg mae'r bil hwn yn mynd tuag at hynny. A mae'r datblygiad o ran sicrhau bod pob plentyn yn gadael yr ysgol efo lefel o Gymraeg yn bwysig, ond hefyd mae'r rhaid ni gael y mecanweithiau yna er mwyn symud ysgolion ar hyd y continuum iaith I ddod yn ysgolion Cymraeg a bod pawb yn gallu cael yr hawl cydradd hwnnw i'w iaith. Fedra I ddim credu bod ni dal yn byw yng Nghymru dyddi yma lle mae'r rhai pobl yn credu bod y Gymraeg dal I fod yn wastraff. A bod ni dal yn gorfod cael rhai o'r dadleuon yna. Mae'n well, ond dio ddim wedi diflannu. Dych chi mond y gorfod edrych ar y sylwadau dyn ni'n cael ar X neu Facebook neu beth bynnag, mae yna gysineb yna. Ond dwi hefyd yn bositif o fynd I ysgolion cyfrwng Saesneg sydd hefyd yn rhan o feroli a clywed faint o bobl ifanc 16 ac 17 sydd mor frwd dros yr iaith er eu bod nhw dal o fewn system addysg bresennol ddim efo'r iaith I hunain. Bod nhw yn trio drwy diolingo neu beth bynnag trio dysgu Cymraeg ac yn teimlo'n flin bod nhw dal o fewn system addysg lle dyn nhw ddim wedi cael y cyfle hwnnw neu bod eu rhieni nhw wedi bod gormod o ofn I gyrru nhw I ysgolion Cymraeg neu methu gwneud. Felly, tan dyn ni'n cael ymgyrch, dwi'n meddwl, sydd ar lefel cenedlaethol wedi harwain gan Llywodraeth hefyd, sydd wir yn gwerthu addysg Gymraeg. Ddim jyst deud mae ganddo chi hawl I yr eich plentyn, ond wir yn gwerthu, yn helpu I ddod dros rhai o'r rhwystrau sydd na, ond hefyd yn rhoi y mecanweithiau ar waith megis trafnidiaeth ysgol ag ati. Dwi wir yn pryderu a mae'r sefyllfa'r gyfyngus o ran recriwtio cadw athrawon y niferoedd sy'n cymryd lefel A yn y Gymraeg rŵan. Dyn ni'n hell ar ôl y targedau. Felly I fi, mae'r nifer o'r pethau sydd yn hwn yn bethau sydd yn gyfan gwbl angenrheidiol. Nid dim ond I gyrraedd y miliwn, ond hefyd cynyddu'r defnydd a mae'r continuum gydol oes na mor mor bwysig oherwydd mae'n dal gormod o bobl yn colli'r Gymraeg munud maen nhw allan o addysg hefyd. Felly, dydy'r datrysiad ddim jyst cynnig addysg Gymraeg I bawb,
mae o cynnig y cyfleoedd gydol oes na, yn allweddol. A mae yna lot o siarad da, ond mae deud bod y Cymraeg yn berthyn I bawb. Wel, dydy hi ddim, os di pawb ddim efo'r un mynediad ati hi a'r un cyfleoedd i'w defnyddio hi. Ie, yeah, gwych. Diolch. Ac y llawn nes I gweld Heledd, drwy gyntaf, roedd hi'n awod. Bach yn hyn. Ie, dangos pa mor hyn ydw I. Ie, mae'r sylwad yma, mae ddau peth, da chi wedi codi, sydd yn rili bwysig, fi'n credu. Niw, mae gen I brofiad personol o aelodau'r teulu, a mae drwy gyntaf erioed yn anfon I plant yn ysgol Gymraeg, teulu yng Nghyfraith. Ac yna ni ar ddeg oed, y gofod gwneud y penderfyniad rili anodd. A dwi'n mynd I parhau gyda addysg Gymraeg neu beidio. A chwod pam oedd y cwestiwn yna? Roedd wedi parhau gyda addysg Gymraeg, oedd rhaid mynd ar y fas. Roedd siwr yna yna 40 munud I ffwrdd. Yeah. Roedd y dysgol arall, drws nesaf. A cwestiynau, pwy oedd yn talu ac yn y blaen, oedd hwnna yna. A'r ail peth fi'n credu, ni wedi sôn am hyn o'r blaen, ond wysig bod ni'n cadw ail ddatgan ac ail cadw na hyn. Mae'r syniad o contint, o pob ysgol, bod ni'n mynd sôn am agor ysgol Cymraeg newydd, ond bod pob ysgol ar hyd y llwybr yma I ddod y Gymraeg yn cynhwysol. Dwi ddim yn ni a nhw. I ni gyd yn mynd ar hyd y llwybr yma. Mae rhai mewn lle wahanol I rhai eraill, ond I ni gyd yn hwnna. Ac fel I chi'n gweud, mae gymaint o bobl, ac ond nid ni'n sylwad o blaen, yn teimlo mae nhw sydd ar fai bod nhw ddim wedi cael y Gymraeg ar eu dwylo nhw, ar eu gwefus nhw. A mae'r system yna wedi methu nhw yn sicr.